Hatod sa Indo kan DZGB, ang programang Legally Yours GB. Ini ang programang magtataw ng opinyong legal, madara ng impormasyong legal, asin pagdiskutir kan mga napapanahon na issue, mapadapit sa mga lays kang nasyon, asin maging sa lado lokal. Legally Yours GB. Mga legal advices, asin masimbag sa indong mga kahaputan. Legally Yours GB. Magpartisipar asin magapot, ngunyan, uya ang sa indong makakaiba, digdig sa Legally Yours GB. Para inapagkaga mga tugang, ngunyan po aldaw kita nin Mayo 17, 2025, Sabado. And kaibanan po nindo si Christine Longabella para sa programang Legally Yours GB Dapat Aram Mo. Mga tugang, ngunyan na aldaw, to karon ta ang manungod sa sasabing kaso na estafa, asin BP 22 o Batas Pambansa bilang 22 o tiga-apunta po ini na bouncing checks law. So, sa indo ang nakakaaram, ano po ining bouncing checks law? And ano ang iba kaini sa estafa? Kasi ining issue na ini mga tugang o problema na ini, saro ini sa mga very common na problema na mga kaso na wala talagang pigpipili na panahon, pero ni siyang very common na problema. So ano ang dapat gibuhon kung may nakaabot sa indong demand letter, di ba? Hali sa abogado, natigtataraman ka na mag-comply ka sa imong obligasyon kung ikaw man nakautang, and by virtue of that loan, nasubli ka niyan na kwarta, nag-issue ka nin cheque. Lalo na mga tugang na sa panahon mo yan, dahil ko aram hanggang mo yan, dahil pa ang kwarta kang mga tao. Dahil pa ba ang yaon dyan sa dako lang multa digdi sa dyan sa Legazpi City? Grabe pa ba ang traffic dahil ang mga namamasyal, dahil ang mga pigbabarakal kang mga tao, and because dahil ang kwarta ng damon yan. So, ang hapot din, kung bago kang kwarta mo yan, ginamit mo man lang din ba ito para inuton sa mga dapat mo nang inuton, such as magbayad ka ng outstanding loan o utang. Diba? Igwa kasing tamaan na so tatawaan. Well, baski ako, mga tuga, I admit, guilty din ako dyan na pag may nag-abot sa ko na kwarta, imbes inuton, so mga mas importante, so dapat na inuton, mas naiinot akong magbakal ki like sapatos. Mas igwa pa man akong sapatos. So, it's okay. Guilty din kita dyan at some point. Okay? But, ang maraot is, kung arog nga ni kuan, na nakautang ka, and then mo tig-inot muna na bayaran ito. Kasi mga tugang dyan, nagpupuon po na magkaigwa kita ng dakulang problema. Diba? Like, lalo na pag may interest. So, araw lang ka ining amount ng capital na tig-utang mo, the principal amount, and then because of the interest, nagparalobo siya, nagparalobo. So, kung mga arog man kaan din, na instances o sitwasyon na pinag-aagihan ang sa tayo paraan tabay, then, of course, it's always advisable. Kapag may nag-abot po sa inyong kwarta, inuton, so, mga dapat na inuton, such as pagbayad po kang mga arog kainin na loan or utang. Okay? Ngunyan, dakol din ang naghanapot na like, attorney, pwede may bang ipakulong so nakautang sa motor dahil nagabayad? Well, ang answer po dyan is, it depends. Kung utang lang mismo, dahil man po nindo pwedeng
po na pwede nindong ipakulong ang nakautang sa indo. Let's say, igwa ka mong contract of loan, and then nag-abot na sa due date, dahil pa nakapagbayad, okay. Kung iyo lang po ito, ang facts and circumstances surrounding your case, dahil po pwedeng nakulong ang debtor ang sa nagsubli ng kwarta, dahil po pwedeng makulong yan. Eh, yan ang batas na digdi sa Pilipinas. So, dahil po mag-process mga creditor tax na yes, we understand, of course, ang namamatian pang creditor o nagpautang, kung daisin na nababayadan, lalo na nakaipon na din na sa kwarta, but, dai mag-isip na pwede nindong ipakulong, so nakusubli sa indo, and so paagi po kang pagsingil din, pwede na tighaharas na nindo so nakautang sa indo, para lang mapirit na magbayad na. Dapat, kung ginibuhan ka aruganan, na dahil sa imo nakakabayad, so paagi po, kang pagsingil din, maski grabe na ang gulo-gulo mo. So paagi kang pagsingil, perming dapat nasa legal na paagi man giraray, nasa matanos na paagi, and again, bago man po so in a way na nang haharas na kamo, nang tetrete na kamo. Uso din usually sa mga OLA, di ba? Online lending apps. So, dahil din po nag-aigwang problema pa ini na nag-utang daa sa online lending apps. And then, nag-lapse ang pirang aldaw, pirang weeks, kung ano-ano na napang-threaten, pang-haras ang sesend sa inda, dahil nating tutulungan apudan, maski banggi, and then nagka-threaten, ipopost sa Facebook, mga arugkaan, kakontak na sa mga relatives and friends, which is makangalas, na paano nakaabot sa point na naaraman na din sa details and information, pati kang relatives and friends kang nakautang sa mga online lending app na ini. So, pero po na mag-ingat, ang mga mga parasubli na kang kwarta, mga debtor, make sure na legit ang sa indong tigsusublian. And para ma-make sure na legit, of course, pwede nindong i-check po kung registered ba ini, kung sa ining corporation, kung may DTI permit ba, kung nagka-claim na involved talaga siya sa lending business, or kung sarong individual man, a private individual or not involved in that kind of business, make sure na kilala mo lang din talaga. And of course, lalo na dun sa nagpapautang, make sure na kilala niyo din talaga yung pinapahiraman ninyo ng pera kasi kayo din mahirapan yan maningil when the time and the date comes na kailangan na magbayad. Okay. Yung mga borrower, debtor, mag-ingat din sa pagbibigay ng details, lalo na mga online lending app, yung ID nyo, di ba? Hinihingi niya yung ID. So, you have to make sure muna na legit yung online lending app kasi magbibigay din kayo ng important information and details to them. Okay? So, yung hindi po pwedeng or walang nakukulong, totoo yun, walang nakukulong sa utang lang. But, there are instances kung saan pwedeng may makulong, but not really because of entering into a contract of loan or not really because nakautang ka. Ito na po, dyan na papasok yung tinatawag nating estafa, yung tinatawag nating violation of batas pambansa bilang ganito. So, itong estafa, nandyan po yung element ng deceit, D-E-C-E-I-T, or in layman's terms, in Tagalog, panloloko. Paano po kung niloko ako, attorney, ng jowa ko, estafa ba yun?
Kasi may element ng deceit o panloloko. Legally yours to. Hindi to love advice na yan. By the way, yung mga nakikinig po ngayon, hindi ko hawak yung isang phone na ginagamit natin sa program. But parinig ko din, ano yung thoughts nyo, if nakaka-encounter ba kayo ng ganito as creditor, nagpautang ka ba, or as debtor, nangutang ka ba, you can text me up at 0991 537 5812. So, i-text niyo po ako dyan. 0991-537-5812. You may text me there now just to know your thoughts about our topic for today. So, naka-live din po kami sa Facebook page na DZGB News Online. Pwede kayong mag-comment dyan. And you may share your experience kung meron nga talaga tayong experience na ganito. So, balik tayo dun sa panloloko o deceit na element ng estafa. This estafa class is a crime or a felony under our revised penal code. So, pinaparusahan ko talaga ang mga nanloloko pagpasok sa elements ng estafa. Kailan masasabi na may estafa, particularly sa mga ganitong transaksyon, okay, mga pag-utang ng pera? Number one, example natin, let's say, okay, nagsabi ka na may business ka na ganito, and then, ang malala pa dyan, nag-falsify ka ng public documents, ba? Yung Photoshop, binago mo, inedit mo, yung form, yung details sa form na public documents such as, let's say, DTI permit, mga permit ng munisipyo, any other business permits, relevant documents, just to show na may ganito karang klaseng business. So, yun. Let's say, nag-edit ka, nag-photoshop ka, nandun yung naisip mong pangalan ng business mo, nandun yung name mo as owner, and then, by using those falsified documents, para pagkatiwalaan ka syempre, ng gusto mong utangan, pinakita mo yun dun sa gusto mong utangan. So, nandun na yung element ng deceit o panloloko, wherein, kung hindi ka nagpakita ng ganong klaseng dokumento, kung hindi ka nag-falsify, hindi mo dinalagay yung mga dokumento, public documents na yon, hindi ka naman papautangin ng gusto mong utangan. So, yung naging controlling factor, yung mga pineke mong public documents, bakit ka binigyan ng pera o pinahiram ng pera. So dito, sa ganong example, meron na nung element ng deceit or panluloko which already falls under estafa, particularly estafa through falsification of public documents. So another example kung saan pwede pumasok sa estafa, so pagpasok po siya sa estafa, dito pwede na may penalty na po ditong imprisonment or kulong. Okay, so, not necessarily hindi nagbayad ng utang kaya pwedeng makulong, but because of the panloloko, kaya na po siya pwedeng makulong. Okay? Another example, when it will fall under estafa na involved po dun sa paghiram ng pera. Nag-issue ka ng cheque before or simultaneous with pangungutang mo. Okay, so, let's say si Juan gustong humiram ng pera kay Pedro. Si Juan nagsulat, okay, nag-issue ng cheque payable to the order of Pedro. Post-dated check, okay, and then, so nakalagay doon yung amount na gusto niyang hiramin. Nung pumunta si Juan kay Pedro, hawak-hawak na ni Juan yung cheque na inisyu niya.
Pedro, pautangin mo ako ng, let's say, 100,000 pesos. Eto na, para hindi ka mag-alala na hindi kita mababayaran, may sinulat na, kung may inisyu na akong cheque, i-encash mo na lang o i-deposit mo na lang sa date na nakalagay dyan. Okay, so, because of that check na inisyu ni Juan, syempre, naniwala si Pedro, nagtiwala siya, yun yung nag-udyo kay Pedro na hindi magdalawang isip na ipahiram yung 100,000 pesos niya kay Juan. May check eh. Okay? And inisyu yung check, again, prior to, bago pa mag-consummate o mabuo po yung usapan nila, which is yung paghihiram ni Juan ng 100,000 pesos kay Pedro. Okay? Or simultaneous. Habang nag-uusap sila tungkol doon sa loan and then nabuo na yung transaction, yung loan transaction. So, in that case, it may also fall under estafa kung saan may imprisonment to involve doon sa penalty. So, pwede din makulong sa ganong senaryo. Ngayon, anong pagkakaiba nung estafa na yon na nag-issue ng cheque sa BP22? Or let's say kanina, dumating yung araw na i-deposit or i-encash na ni Pedro yung cheque na binigay ni Juan, tumalbog po. When we say tumalbog, diba, walang funds, insufficient funds, or close na yung account. Yun yung usual grounds kaya tumatalbog yung cheque. So, of course, doon, naloko ni Juan si Pedro kasi hindi naman nga magpapahiram si Pedro ng 100,000 pesos kung wala yung cheque kasi wala siyang assurance, di ba? So, dahil sa pag-issue ng cheque na yun, naloko ni Juan si Pedro, and hindi lang po yun under BP2 or bouncing checks law pwedeng ikaso, but also under estafa, defined and penalized by the revised penal code. So, later on, mga tugang, ang i-discuss na about sa BP22 or bouncing checks law. Kasi natarampi kasi bago, so pag-issue ng cheque, pwedeng mag-fall under estafa naman sa example kay Pedro and kay Juan. Pero, usually, ang mga kaso, usually, bako siya pwede under estafa, maski nag-issue ng cheque, kundi ma-fall lang po siya under BP22 or the bouncing checks law. So, at siya, yan ang tutukaron ta, manungod naman sa bouncing checks law in relation to a contract of loan kung saan parehas din ang epekto, okay? Pag under BP22 po, ang case o scenario, may imprisonment na din involved na pwede na din po na mapakulong so nagsubli, okay, kay kwarta. So, yan po ang mga tutukaron ta, oro at siyan, makaliis ang nagkapirang pagiromdom, ang oras, 10:30. An oras hatod sa Indokal. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Webes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work
Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konbinyensya sa saindong gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store, asin Apple App Store, asin nanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Dapat aram mo. Ignorance of the law excuses no one. Kaya, dapat aram mo. Mga tugang, nagbabalik ang programang Legally Yours, GB Dapat Aram Mo. Kaibanan po si Christine Longabella. And basahon ta lang ang greetings taligdes sa tuyang Facebook Live. Naka-live kita sa DZGB News Online. Good morning, Attorney Christine Longabella sa Legally Yours, listening from Bangkerohan. Si Sir Reginald King. Good morning, Sir Reginald King. And ang sarot din sa tuyang mga avid listeners sa tuya pong istasyon at programa, si Sir Jarel Aranya, good morning. And good morning din and belated happy birthday to Ate Majona Longabella Magalion. Okay, our staff din sa Longabella Law Office. And of course, my very own pretty Ate Majo. Happy birthday! And sa mga sagabos din po na nagsiselebrar kang sa indang kompleanyo ngunya na aldaw, kang mga nakaaging aldaw, sa mga masunod na aldaw, happy birthday! And yan, mabalik na kita mga tugang sa tuyang programa. Sabi ta, kasubago, pag warang nakukulong sa utang, warang nakukulong sa utang. Pero, pag may panloloko na na-involved, pwede na may kulong na po yan. Okay? May imprisonment na involved as a penalty. But, bako gabos na panloloko na nasa isip ta, ma-fall na under estafa as punishable by the revised penal code. Kasi, igwa din dyan mga tugang na creditor o nagpasubli nin kwarta, and then, tigtataraman lang na, let's say, ang deadline niya magbayad kang utang niya, May 1, lagpas na. Yan ang nasa kontrata, May 1, o yan ang napagkasunduan, verbally. And then, nag-abot na sa May 1, dahil pa nababayadan. So, anong petsa na ngunyan? May 17. Sabi kang creditor, manloloko ining nagsubli sa ko. Tapos sabi niya, May 1, tapos pag-abot kang May 1, wala man. So, naloko ako. So, estafa na ito. Dapat makulong na siya. Bako ko itong mga tugang, ang element, okay, kang estafa, nating tataram na panloloko o deceit. Okay? So, maski nasa isip ta na naloko kita, na nagparatuga man sa nakang date,
And then pag abot kang date na ito, wala man, sa aga na lang, nakapirang sa aga na, next week, nakapirang next week na. Nakul makaka-relate dyan, for sure. But, dai po kita mag-isip, okay, na iyo ito ang panloloko na describe okay, and papunish kang estafa under the revised penal code. Saro na sa example, so nasabi ta kasubagon na nag-abot sa point na nagtataram siya na may arog siyang business na arog kaini, and worse, nagpeke siya in public documents. Yan, mga panloloko po o deceit na pigsasabi under estafa. And so, pag-issue ng cheque, and then pag-abot kang due date, tumalbog sa cheque. Now, digdi naman sa BP22 or the bouncing checks law, ang tigpapunish po digdi is pag-issue ng cheque na knowingly may insufficient funds po ito. Okay? And nag-abot sa date na nakalaag duman sa post-dated check, papahiling na may kapot kang cheque sa Growy Bank para ma-encash o ma-deposit sa banking account niya, but tumalbog po due to insufficient funds, kulang daas su kwarta, okay, na nakapalaog duman sa cheque, kaya daim matao su kwarta, duman sa nagpe-present, or close na su account kang nag-issue kang cheque na ini. So, yan po ang elements under BP22 or the bouncing checks law. Ngunyan, ining cheque na ini, pwedeng tig-issue po ini kang debtor o ng utang after na ka mo magkasundo sa contract of loan, after mo na itao, okay, so, kwarta na tigpasubli mo duman sa debtor. So kung kasuba go sabi ta nag-issue nin cheque bago magkasundo sa pagsubli nin kwarta or simultaneous with habang nagkakasundo sinda sa pagsubli nin kwarta, pwede po mag-fall under estafa pa, okay? Aside sa BP22, iyo so instance na nag-issue ng cheque so debtor. So mas dakol, no, ang pwedeng kaso prior to or simultaneous with the loan transaction so pag-issue ng cheque. Pwede under BP22, nagdalbog sa cheque. Pwede din under estafa, okay, na yaon po dyan sa revised penal code. Aside from the civil case, of course, na kung saan nagpray ka sa court na makuha mo man diraray so kwarta na yaon dyan na tiglaag niya sa cheque, so kwarta na tigsubli niya sa imo. Okay? So tig-issue man po ng cheque after o pagkatapos na magkasundo, let's say May 1, nagsubli si Juan kay Pedro. And then, dahil siya makabayad-bayad pa, okay, ang istoryahan ni na May 15, mababayadan na ni Juan ninbuo si Pedro May 15. O ngunyan, anong petsa na May 17 na, wala pa. So, sabi ni Juan, araw na lang ngayon pa din, ma-issue akong cheque para iyon na ang pambayad ko sa imo, para dai ka na magpara worry, magpara singil, dagdagan ko na tiit na interest. O, surat siya sa cheque. That's the time pa lang na nag-issue ng cheque si Juan. Okay, so tapos na, di ba? Tapos na May 1 pa sinta nagkasundo. And in-issue lang ito ni Juan para pambayad assurance na mababayadan niya na maski naglagpas na siya sa due date niya. Pag-arog kayo ni mga tugang, dai po siya pwede under estafa. Pero, pwede siyang maparusahan under BP22 or the bouncing checks law. Because, maski po after na pig-issue ni Juan sa cheque,
So maski po dai na siya laog sa estafa, still nag-issue siya ng cheque, okay? Na pag-abot kang date na pwede nang i-present, post-dated check ito eh. Pag-abot kang date na pwede nang i-present, tapos tumalbog, yan po, pwedeng kasuhan ng giraray under BP 22 or the bouncing checks law. Tumalbog sa cheque because maybe insufficient funds or closed account. And ang BP 22, again, mga tugang digdi, pwedeng makulong. May imprisonment involved. So, yan lang ang mga instances kung saan po pwedeng makulong ang nakasubli sa Indonin kwarta. Okay. Pero igwa din instances kung saan ika na siya nagpasubli, ika pa ang pwedeng makulong. Diba? Anong naiisip nito arog ka to na ika na nga so nagpasubli, ika na so nairak, diba? Ika na so nagkawang gawa. Tapos, ika pa so pwedeng makulong. Ayan na so tigtataranta ka sa bago mga tugang na pag naniningil po kita, dapat sa maray manggiraray na paagi, sa legal manggiraray na proseso, okay? Dahil pag ika po nag-decide na ang pag-sisingil mo na panghaharas, paagi kang panghaharas, okay? Pananakot, dahil na po iyan maray. Pwede ka nalugod, mabaliktad kaan. Diba? Ika na so nagpasubli, ika pa lugod so pwedeng kasuhan, ika pa so pwedeng makulong. Ano-anong pwedeng ikaso, pwedeng unjust vexation. Okay? Pero ini, very, lang ini na case. Okay? Arresto menor lang. But still, diba, magkakaigwa kang criminal record, pwedeng imprisonment, ang ipataw, pwedeng fine. So, unjust vexation under the revised penal code. Kasi, okay, deliberately na pigpuuyam mo na so nakasubli sa imo. Grabe man nga yator niya. No? Ako na nga ni so nagpasubli. Siya pang mauuyam. But still, didiscuss ta lang mga tugang ang pwedeng mga ikaso sa Indo pag dailin po kita maray, okay, na naniningil sa maray na paagi, di ba? So, pwede unjust vexation. Kung tig-post mo, tig-pasupog mo ang nakasubli sa imo, pwede kang makasuhan sa nin cyber libel, 'di ba? Under the Cybercrime Prevention Act. So dakol din na nangyayaring arugkaan na dai ka mabayada, ipopost ta ka. Yaon diyan so pandok, so full name. Minsan nga ni kasabay pa so picture kang mga aki, kung may aki na, so debtor, o nansubli nin kwarta, di ba, tigdamay na sa buong pamilya, o do you think, tama yan na paagi, nin paniningil, di ba, we should not correct a wrong with another wrong. So, anong dapat gibuhon para daing makasuhan o makulong? So, creditor o nagpasubli nin kwarta. First of all, magduman po sa indong maski si say na preferred na lawyer. Okay, magduman sa indong abogado. And then, magpagibo nin demand letter. Lalo na digdi mga tugang pag may mga post-dated checks po na involved and then tumalbog. Okay, kaipuhan po dyan bago kita pwedeng makapag-file nin case sa office of the prosecutor, let's say city or provincial prosecutor as the case may be, hihilingon po kang sa tuyong honorable fiscals or prosecutors kung ika nagpadara na ba nin final demand letter, nagpadara ka ba nin notice of dishonor. So ang mga bagay na ini mga tugang, abogado po ang makakatabang sa Indo. Okay? Kasi pagwara yan na notice of dishonor, pagwara yan na demand letter, pwede po na ma-dismiss ang sa indong case maski sa level pa sa nakang fiscal. Ano ining notice of dishonor? Ano ining demand letter? Nakalaag po dyan sa letter na iyan, syempre, so pangaran kang addressee o papadarahan mo, okay, so nakautang sa imo, so nag-issue nin cheque, and then ang sa iyang complete address. And nakalaag dyan, so details kang cheque. Make sure nakalaag po so details kang cheque. Sa ina bangko ini,
piraso amount, exact amount na nakalaag duman sa cheque, so date, so check number, account name, account number, and so on and so forth. And then so ground, dapat nakaspecify po so ground or grounds kung na dishonor o tumalbog to cheque. Dahil ba ini sa insufficient fund, dahil ba ini sa closed account, so dapat nakalaag din po duman ini. And then, at the same time, sa letter na ito, tig-notify nindo o tig-i-impormaran, so nag-issue kang cheque or so nakasubli sa indo na nag-issue ng cheque na, ining cheque kinaumong ini, na may detalyeng araw ka ini, tuminalbog. Ngunyan, tatauan, mi ika, in 5 aldaw, this is 5 banking days mga tugang, under the BP22 o Batas Pambansa bilang 22, tatauan po nin 5 banking days so nag-issue ng cheque na tumalbog para mabayadan so face value kang cheque or so amount na nakalaag duman. So kumbaga ini so last chance niya na maayos ini. Okay? Mabayadan ka, maayos sa problema. Na dai ma-prosper sa korte. Okay? Dai na ma-escalate. Wala pa sa problema. So, yan mga tugang ang notice of dishonor and final demand letter. Very important po ining dokumento na again, kung wara ini, kung dai ini mahiling kang fiskal, madi-dismiss man sana po ang kaso kang sa tuyang mga creditor o kung sisay man natin isyuhan kang cheque. Okay? So, importante din na may pruweba ka dyan na na-receive mananggad, na-receive katong nag-issue nin worthless check o tuminalbog na cheque, na-receive niya ang sa imong notice of dishonor and final demand letter. So, kung personal service, okay, dapat papirmahon mo dyan sa letter na iyan. So, tigpadarhan mo with the date and time, with the name, kung si ito nag-receive. Kung sa registered mail naman sa post office pinadara, then itago po, okay, ang registered receipt, and then halaton ang return card na pigaapod halik sa post office as proof na na-receive mananggad kang tigpadarhan mo ang sa imong notice of dishonor and final demand letter. So, mahalat ka in 5 banking days from the date na na-receive niya po sa imong letter na yaon dyan so notice of dishonor and final demand letter. Ngunyan, anong gigibuhon pag naglagpas na sa 5 banking days from receipt of the notice and demand letter? Dahil man ginaray nagbayad, tagas talaga. So that's the time na pwede na nindo mga tugang compile gabos po na sa indong ebidensya, okay? And that's the time na pwede na, okay, mag-file nin case po sa Office of the Public Prosecutor. And syempre, dahil pwedeng waraon mga cheque na tumalbog, kaputan man po giraray iyan, kasi yan din ang saro sa mga very important na ebidensya na sa imong pwedeng i-attach, na sa imong pwedeng kaputan kung gusto mo talaga, kung decided ka mag-file nin araw ka ining kaso against duman sa nakasubli sa imo na nag-issue nin worthless check. Okay? And make sure na dai pa still check kang present po nindo sa Joey Bank. So, sa mga nagpapasubli, para po magkaigwa ka mo nin assurance na makakabalik sa indo ang sa indong kwarta, then much better na kung may checking account man sana, okay, bago ka tao kang sa imong kwarta magpasubli, then ipa-issue mo ning cheque, diba? Para mas magabat ang sa imong kapot kapag nagka-problema man, kapag dahil man nakapagbayad on the due date. So, pwedeng hagadan po ning cheque, pwede din hagad nin collateral na tigaapod,
as guarantee or security for that loan. Diba? Diyan na malaong mga tugang sutiga apod tang mortgage. So kung may property man sana, be it real or personal property, then pwede din po na mapagkasunduan ninyo ni creditor, ni debtor, para igwa lang na mas pangangaputan so nagpapasubli po nin kwarta pag abot man sa point na dai makapagbayad. Kasi, well, yes, dipisil mangutang kasi pwedeng dakula o na problema ang nagahalat sa nangungutang. And yes, of course, dipisil maningil. But again, sa mga arog kaining transaction po, or maski anong klaseng transaction, we should never resort to force, violence, threats, intimidation, di ba? Lalo na kung nag-a-assert man sa nakamo po kang sa indong right o karapatan, bako ito rason, okay? Bako rason ang pag-assert din sa indong karapatan para kamo mag-resort din to force, violence, threats, intimidation. So, maski ano na pang gulo-gulo nindo, na dahil ka muna babayadan, kung abo nindong mabaliktad na kamong makakasuhan, kamong pwedeng makulong, maghagad na po nintabang na sana sa inyong abogado, and sa inyong abogado na po ang bahala paano kamo matatabangan na ipaagi ini sa tama as in legal na proseso. So, sige, basaon ta mga tugang, ligdis sa tuyang Facebook Live. Okay. Good morning, Attorney Tin. Kumusta? Hi, Kuya Bob. Good morning. Si Kuya Bob Candano, how are you? Okay, may napansin po ako sa iyo, Attorney Christine. Mas lalo ka gumaganda. God bless. Hello, Sir Alvin Uy. Parang bola naman yan. Parang, ayan, di mo ba nakita yung pimple sa live? Ano yan, resulta yan ng pagiging hardworking natin. And nakita mo ba yung eye bags ay ano, hindi mo ba nakikita? Sabi nila, wag daw ikakahiya ang eye bags kasi pinagpuyatan natin yan, di ba? Hello, Sir Alvin Uy, Kuya Bob Candano. Hello as well, good morning to Sir Bert Nunez. Your fan also watching po. Grabe naman si Sir Bert Nunez. Ako po ang fan mo, Sir Bert. I adore you, I admire you a lot because ang dami mong kayang gawin, di ba? Ayan. So, mga tugang, sana dakol na naman po kitang naukudan ngunyan. Very technical, ining iba pang dapat na maaraman, manungod sa bouncing checks or BB22, sa estafa, sa mga utang na daing nababayadan. So, kung may arog ka mo kaining problema, then magduman na po, don't hesitate na magduman na sa indong mas kisisay po na preferred na lawyer. Dahil na po paghalato na magpaparadakula pa ang mga problema lalo na sa or such as this na problema manungod sa utang. Okay? So, ini po mga tugang si Christine Longapela para sa programang Legally Yours GB Dapat Aram Mo. And 4 na minutos na sana antes mag alas 12 nin pagkaudto. Sa lado teknikal, pasalamatan ta. For sure, kaibanan ta dyan si dahil kuman ka mo nahihiling. Pero I can feel nayaon ka mo. Sara tawa ako. Kuya Nams Flora. So bago si Kuya Junapolis and si Jerome Nico Martinez. And yan lang, di ko narap si Rizay pa yaon dyan. Saka po sa yaon po dyan sa DCGB News Base. Yan po ba si Direk Mar de la Cruz. And si Angel Mustaza, si Sir Bert Nunez, si Ma'am Gina Ritterly. Mga masunod po para sa programa. Okay. Para sa programa Bareta, alas 12. Opo, tama ka po, Attorney Tin. Sabi ni Je. Oh, galing ko talaga, Je. May mata pa rin pala ako dyan kahit wala ako. Happy lunchtime! Sa indung nadangog ang programang Legally Yours GB. Abangan giraray sa masunod na Sabado. Digdi sa DZGB. Legally Yours GB.
Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan,